الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين आज का खुतबा भी गुज़श्ता खुतबात के तसलसल में है। आज bugünkü hutbe dahi geçen hutbelerle alakalı olarak onun bir uzantısıdır. मुआशरे से Bugün önemli bir şeyden bahsedeceğim. İki önemli şeyden मुआशरे में ki toplumun haklarını vermektir. Toplumdan fitneyi yok etmektir. कायम करने Toplumda और अपने दिलों को emniyeti yaymak, अल्लाह ताला के toplumda अहकामात के ताबे करने adalet ve insafı yerleştirmek पूरा करने ve के बारे में kalbi Allah-u Teala'nın buyruklarına tabi tutmak या ve में verilen sözleri tamamlamak konusundadır. इस बारे में Yahut इस्लामी तालीम बयान हुई है जिनका मैंने बयान किया था। आज yahut bu konuda İslami talimat nedir? नाउज़ुबिल्लाह इसकी तालीम में सख्ती है। Bugün दहशतगर्दी İslamiyete itiraz के edilir. अलावा El-İyazu billah, कुछ नहीं है। bunun talimatı चंद serttir. दिन पहले एक अमेरिकन Terörizm ve fitne ve fesat dışında bir şey yoktur. इस्लाम ने जुमे का दिन Birkaç gün önce Amerikalı bir yazarlardan birisi yazdı ki İslam'da Cuma günü El-İyazu billah fesat günüdür. उस अखबार या जहाँ पे लिखा गया Ve İslam aleyhinde birçok şey yazdı. Cemaat और इस्लाम की खूबसूरती के बारे में हमारे एक नौजवान ने onunla irtibata geçti बड़ा अच्छा मजमून लिखा है। ve İslamiyet'in güzelliği konusunda bizim bir gencimiz इस्लाम की खूबसूरती çok güzel bir makale yazdı इस्लाम की जो खूबसूरत ve daha da irtibata geçerek İslamiyet'in güzelliğini जुमे के जो लिखा है ve इसके बारे में मजीद भी İslamiyet'in güzel talimatı, İslamiyet'in gayeleri, Cuma'nın gayeleri लोगों को पता लगा। konusunda आज söyledim onlara, daha da इंडिया का ही काम है। bu şekilde makaleler yazsınlar ve insanlara anlatsınlar, insanlar da öğrensinler. Bugün आशिक सादिक Ahmediye cemaatinin bu görevidir ki Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem हम लोग का दिफा करें ve sellemin gerçek aşığının gayesini ilerletmek için yalnız दुश्मन का İslamiyete edilen itirazları savunmakla kalmayıp düşmanın ağzını dahi kapatsınlar delillerle. बाज़ दफा ऐसे इंसाफ पसंद Bu bizim görevimizdir tabii ki. Ancak Allah-u Teala bizzat kendisi de bu gibi इस्लाम की खूबियों को बताने yollar açmıştır. Gayrimüslimleri dahi açar, adaleti seven कैथोलिक ईसाई ki onlar प्रोफेसर हैं स्कॉलर हैं İslamiyet'in güzelliklerinden bahsederler. टेलीग्राफ में गुज़श्ता दिनों मजमून लिखा Kısacası Katolik bir Hristiyan profesördür, scholar, एथिज्म के düşünürdür. यहाँ जो Deli Telegraf'ta gazetesinde geçenlerde bir makale yazdı ve İslamiyet'i ve Müslümanları övdü. Ve dinsizlik ve burada मुसलमानों के जो milliyetçilik kavramları var. Onlar aleyhinde yazdı, makale yazdı. को कायम रखने Ve yazdı ki
Müslümanların आजकल genel en yüce talimatları, gelenekleri vardır. Onları tutmak gereklidir. यही लोग हैं जो खुदा ताला के Bugünlerde din ve İslamiyet'e itiraz edenler genellikle bu insanlardır. ये Onlar Allah-u Teala'nın varoluşunu da inkar ederler. Onu da inanmazlar. जरूरत Kısacası söylediğim gibi और जिंदा bu खुदा के iş वजूद को दुनिया पर साबित करे। bizim bu bir görevimizdir bugün. हकीकी मुसलमान ही Ki dinin ihtiyacı को सरंजाम दे सकते ve diri olan Allah'ın varlığını ispat edelim Allah-u Teala'ya. अहमदी Ki ही gerçek इस्लाम Müslüman की तालीम को bu görevi yapabilir ancak और उसे दुनिया में फैलाना। ve zamanın imamı ile birleşerek Ahmediler dahi İslamiyet'in gerçek talimatını anlayan ve onu dünyaya yayanlardır और अहकामात पर अमल करने से ही हो सकता ve olmalıdır da. है। जैसे Ve मैंने कहा था bu कि आज görev Kur'an-ı Kerim'in talimatı ve onun buyruklarına amel etmekle olabilir. Söylediğim gibi नाम की आया bugün 152 और 153 में bu iki konusunda ben söyleyeceğim चंद खुतबों से मैं जिक्र ki o En'am suresinin 121. ve 152. Ayetinde beyan edilmiştir bu konular. Geçen birkaç cumadan itibaren ben onları beyan ediyorum. Bugünkü cuma hutbesinde ilk olarak adaletle ilgilidir, insaf ile ilgilidir. Allah-u Teala der ki और जब तुम कोई ve eza करो तो इंसाफ की बात करो, kultum fadelu velev kana za kurba. गरीबी हो जिसके मुतालिक बात Siz bir şey söylerseniz adaletli bir şey söyleyin. İsterseniz sizin akrabanız dahi olsa, hakkında söz söylenen akrabalığınız dahi olsa, adaletin birçok yolları vardır. Ve bu konuda Kur'an-ı Kerim'de इस değişik yerlerde detaylı buyruklar vardır. के बारे में दी जानी है। अल्लाह ताला ने दूसरी जगह Bu şehadeti बयान फरमाया है, ki akrabalar için verilecek, बल्कि Allah-u Teala गवाही देने वाले başka yerde daha açık bir şekilde ondan bahsetmiştir. और वालिदैन को भी Orada yalnız akrabalar değil, bizzat şahit dahi onun kapsamındadır, şehadet eden ve anne baba dahi onun kapsamındadırlar. अल्लज़ीना आमनू कूनू कवामीन Nisa suresinin ayeti kerimesidir. 136. ayet. Allah Teala der ki ya eyyühellezine amenu kunu kavvamine bil kiste şuhada lillahi ve la ala enfusikum evil valideyne vel akrabin वला तत्तबिउल हवा in yakun ganiyen वइन o fakiran तलबू fallahu avla bihima तामलूना खबीरा। fala tattabi'ul hava an tadilu लाए हो ve in talbu o turidu fa innallaha kana bima ta'maluna वाले बन जाओ, खास alima. गवाही देनी पड़े Ey inananlar, Allah-u Teala için şahit olun, insaftan yana olun. या गरीब İster kendiniz aleyhinde de şehadet vermeniz gerekirse yahut anne babanız ve akrabalar aleyhinde de şehadet vermeniz gerekirse, ister birisi zengin olsun yahut fakir olsun, her ikisinin gözetici Allah'tır. Onun için kendi isteklerinize tabi olmayın, adaletten yüz tutmayınız. Eğer doğru söz söylemezseniz ve adaletten yan çizerseniz o zaman Allah yaptıklarınızdan çok haberdardır. खालिसतन अल्लाह ताला की Burada şehadetler konusunda usulü bir şey söylenmiştir. Sizin şehadetleriniz haliseten और अल्लाह ताला के Allah-u Teala'nın ताबे होनी चाहिए। rızasını elde etmek için olmalı. Onu göz önünde bulundurarak olmalı. Ve Allah-u Teala'nın buyruklarına tabi olmalı. कायम हो जाओ Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam bir yerde der ki के लिए हो, hak ve adaletten yana olun ve अदल her şehadetiniz Allah rızası için olmalı. Allah için olmalı. रजा मकसूद। Kısacası dünyada इसके अलावा adalet ve insafı yerleştirmenin bir tek yolu vardır. कायम हो ही नहीं सकता Allah-u Teala'nın rızası söz konusu olsun. इंसाफ की O istensin. Bunun dışında yüce gayelere ulaşılamaz बस मुस्लिम हो ve dünyadan adaletsizlik और जगह ve kişisel bencillik yok edilemez dünyadan.
Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam कुव्वत इंसान में मफकूद है, başka bir yerde der ki फिर सबसे महरूम bütün kuvvetlerin बस अदलो इंसाफ padişahı insaftır. Eğer bu kuvvet varsa insanda o zaman hepsinden mahrum olmalı. Eğer bu yoksa रोशनतन o zaman adalet ve insaf ईसायत में vasfının insanda olması onun güzelliklerini aydınlatır. Daha da parlatır. Bu ayet-i kerimede detaylar beyan edilmiştir. Eğer ona amel edilirse yani insafı yerleştirmek için insan गुरेज न करे kendisi aleyhinde şehadet etmekten dahi vazgeçmezse ve kendi anne babası aleyhinde dahi şehadet vermekten vazgeçmezse, yan çizmezse ve akrabalar aleyhinde şehadet etmekten de durmazsa o zaman güzel bir toplum söz konusu olur. Onun örneği ऐसी सूरत bulunamaz dünyada. या खुद फरीक Şehadetler gerekli olur. बयान देने की Eğer iki taife arasında mesele varsa bu durumda ister hizipleri söylenir yahut da diğer şehadetlerden şehadet istenir करने में ki meselenin gerçeği ortaya çıksın ve karar vermek अगर गवाहियां ही झूठी हों ve insafı yerleştirmek için kolaylık söz konusu olsun. Eğer şehadetler yanlış olursa, वाले का फैसला eğer şahitler kendi şehadetlerini haram hak almak için şehadet verilirse o zaman karar verenin kararı dahi olabilir, yanlış olabilir, गुनाह doğru olmayabilir. गवाहियां देने वालों को Hatta çok yanlış dahi olabilir. Ve bu durumda dahi बस गवाह अपनी जाती फायदे के लिए नहीं şehadet verenler günahkar olurlar, karar veren değil. गवाही दे जाते Bazı şahitler फैसला करने kendi वाले kişisel çıkarları için değil, akrabalarına menfaat sağlamak için yanlış şehadet verirler. Karar veren karar verenleri yanlış yola sevk etmeye çalışırlar. अगर कोई गलत बयान दे Ve sonra neticede kendileri günahkar olurlar. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki आग का टुकड़ा eğer birisi yanlış şehadet vererek benden dahi yanlış karar alırsa और झूठी गवाहियां देकर sanki ben ona टुकड़े हासिल करने ateşin bir parçası veriyorum gibi olacak. Ve yanlış beyanatlar ve yanlış şehadetler vererek ateşi elde etmekten herkes korunmalı. ये Gerçek mümin bundan korunur. अहकामात Nisa suresinin demin okuduğum ayet-i kerime बस अगर उन लोगों को ailevi खास तौर पर muamelelerin खामद हो या buyrukları beyan edilmiştir bunda. लेने की कोशिश Eğer özellikle caiz olmayan hakları işte karı olsun, koca olsun elde etmeye çalışırlarsa मर्दी औरत के मर्दी औरत aynı के şekilde रिश्तेदार boşanma durumunda yahut da ayrılık durumunda karı kocanın नाजायज फायदे उठाने akrabaları वो yanlış şehadet खून कर रहे हो vererek bazı caiz olmayan istifadeleri elde etmeye çalışıyorlar. Onlar adaleti yok etmekte olurlar. Aynı şekilde रसूल ने फरमाया maddi gelip geçici faydayı elde ederler tabii ki. जो कयामत के Ancak दिन फिर bir ateş parçasıdır. किया जाता है Hz. Resulullah'ın söylediği gibi ve onu elde ederler. है O kıyamet gününde bunları kötü sonuca götürecek. अपनी ख्वाहिशात की पैरवी करके Allah-u Teala der ki से दूर जा रहे हैं इस her iki taife ख्वाहिशात की पैरवी न करो ve şehadetler kendi isteklerine tabi olarak adaletten uzaklaşırlar. अल्लाह ताला फरमाता है Onun için और तोरे isteklere tabi olmayın, insaftan yana olun, adaleti tutmaya çalışın. Allah-u Teala der ki ve in talvu o torezu करते हो fe innallaha kana bima ta'maluna habira. ये झूठी गवाहियां Eğer kötü doğru bir şey söylemezseniz yahut yan çizerseniz o zaman Allah-u Teala yaptıklarınızdan haberdardır. Onun için bu yanlış şehadetler karar veren insanı aldatabilir. साफ Kimin elinde muamele varsa onu aldatabilirler. अल्लाह ताला जो
kendi aleyhinde ve başkası aleyhinde karar verdirebilirler. सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने Ancak Allah-u Teala her şey bilen Allah, निकाह में Allah'ı hiç kimse aldatamaz. बात कहने Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem özellikle जो दिलवाई है, nikah hutbesinde इसीलिए açık bir söz söylemeye konusunda Kur'an-ı Kerim'in buyruğu var ya, dikkatimizi ona çekmiştir. कोई मसला पैदा हो Ki evlilikler konusunda birbirleriyle hayat geçirirken ve bir mesele varsa हम लोग और इसको o zaman dahi kulu kavlen sadida तुम्हें तकवा से दूर ले जाएगा, dan yana olun, yani doğru söz söyleyin ve bundan asla uzaklaşmayın. से दूर ले जाएगा। Bunu terk etmek ये bizi मुआशरे takvadan uzaklaştıracaktır. में फसाद का जरिया और Bu sizi adaletten uzaklaştıracak. हमारे Bu toplumda में भी fesadın yolu olacak, के मामलात आते हैं, kaynağı olacak fesadın. तो बाद में खुद भी देखता हूँ Bizim kazada dahi कि इंसाफ पर मबनी boşanma ve ayrılık meseleleri olurlarsa हाँ बयान ben de görüyorum bazen ही गवाहान अपनी गवाहियां देते insaftan yana ve doğruluktan yana हैं। जरा ne demeçler verilir ne de şahitler लोग doğru şehadet verirler. जाती फायदे के Aynı şekilde alışveriş meselesi vardır. Orada dahi bazı insanlar gelip geçici जो हदीस है kişisel faydaları için takvadan uzaklaşırlar भाइयों की ve ateşi elde ederler. जो आ हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत Ya ateş parçasını elde eden hadis var ya, orada dahi iki kardeşin यही फरमाया malı söz konusudur. Resulullah'ın önüne geldi bu mesele. लेकिन Ve Hazreti Resulullah onlara dahi aynı şey söyledi. क़यामत के दिन यही फरमाया Eğer birisi yanlış söylerse benden karar alabilir. Fakat o bir ateş parçasıdır, benim kendisini verdim. Ve kıyamet gününde kendi boynuna bir boyunduruk olacak. Bunun üzerine her iki kardeş ağladılar. Ağlamaya başladılar. फरमाया Ve dediler ki हक छोड़ना भी गलत biz hiçbir şey almıyoruz. Hakkımızı bırakıyoruz, ötekine veriyoruz. दूर लो Hazreti Resulullah buyurdu ki hak terk etmek dahi yanlıştır. सबूत है कोई गवाही नहीं जिनका सबूत Sizin hakkınız varsa alın. Eğer पूरा अंदाजी कर लो, जो जिसके हिस्से में आए वो उस पर राजी हो जाए। delil yoksa, şehadet yoksa delil olarak ileri sürebilecek, o zaman kura çıkarın. Kimin hakkı verirse o alsın. İşte karar vermenin yolu budur. Takvanın yüceliği budur ki her müminde bu olmalı, yüksek seviye. Takvanın yüksek seviyesi. इंसाफ Allah-u Teala bu gibi insanlara merhamet etsin ve akıl versin onlara. İnsaf, अगर घरेलू सतह पर भी और कारोबारी मामला insafa mani olan insanlara Allah-u Teala merhamet eylesin. अदल कायम करने के लिए गवाहियां हों, Eğer evde dahi ve işlerde dahi alışverişinde doğruluk üzerinde şehadetler verse, adalet için şehadetler verilirse ve bizim toplumumuz जैसा कि मैंने कहा कुरान में अदल के बारे में भी cennetin bir örneğini ileri sürebilir bu dünyada. Söylediğim gibi Kur'an-ı Kerim'de adalet konusunda da detaylı buyruklar vardır. Bu konuda bir iki tane ayeti daha ileri sürüyorum. वाइज़ा हकमतुम बैन Allah-u Teala Nisa suresinde der ki हुकुमु बिल İnnallaha ya'murukum en tu'addul amanati ila ahliha ve izâ hakamtum beynen nâsi en tahkumu bil adl. İnnallaha ni'imma ya'izukum bih. कि तुम İnnallaha kana samiyan basira. जब तुम लोगों Şüphesiz Allah करो size emreder. के साथ हुकूमत करो, यकीनन Emanetleri haklar sahiplerine verin. तुम्हें नसीहत कर Ve insanlar arasında karar verdiğiniz zaman adaletle karar verin. Şüphesiz Allah'ın size verdiği nasihat ne güzeldir. Allah-u Teala çok dinleyen ve derin bir şekilde görendir. इस आयत में तो इमानतों को हकदारों के सुपुर्द करने की बयान फरमाई। Burada bu ayet-i kerimede ilk söz पहले मैं emanetleri haklarına vermek konusudur. Beyan edilmiş olan. का साल है Bu konuda bir müddet önce ben detaylı olarak bir hutbe vermiş bulunuyorum. हुए नहीं
bu sene खानदानी ताल्लुकात को görevlilerin görev seçim senesidir. Onun için kişisel istekleri göz önünde bulundurarak değil, जमानत का हक अदा कर ailevi alakaları göz önünde bulundurarak değil, insafın şartlarını yerine getirerek, साफ कर सकें। emanetin hakkını vererek इंतखाब तो होगा। öyle बाज जगह görevlileri seçin ki insaf yapabilirler kendi işlerinde. Kısacası seçimler oldu. ओहदेदारान मुंतखब, Bazı yerlerde seçenler बाज जगह मैंने kendi बाज तो दी gözlerinde या daha मशवरे iyi देने वालों görevlileri seçtiler. के मशवरे नहीं, Bazı yerlerde ben kendim bazı değişiklikler yaptım. उसी को रहने दिया। Yahut meşvereler kabul etmedim. Eğer birisi iyi iş yapıyorsa aynısını sana izin verdim ki o çalışsın, çalışmaya devam etsin. कोई इंसान पहुंच Her जाता है, birinin उसकी सलाहियतें पहुंच जाती हैं। görev yapanın bir seviyesidir. Bir insan o seviyeye, onun yetenekleri o seviyeye ulaşırsa, o zaman o şubede daha fazla ilerleme olamaz. न कर रहा हो तो उसी जगह बेहतर काम करते हैं। Ve belki aynı kişi ये भी बाज तो देखते हैं bir yerde iş yapmıyorsa başka bir yerde iyi iş yapabilir. Onun için dahi bazı değişiklikler yapılmıştır. ये नाराजगी से ज्यादा Bazı insanlar zannederler ki जहां मैंने समझा öfkeden dolayı bazı değişiklikler yapılmıştır. Bu öfkeden daha fazla cemaatin faydası düşünülmüştür. Ben her nerede gördüysem cemaatin faydası şundadır ki değişiklik yapılsın. Orada adaletin şartı buydu, isteği buydu ki bu şubelerde mutlaka değişiklik yapılmalı. फैसले Kalplerin durumunu Allah bilir. कर सकते हैं। Biz लेकिन बाज मुकामी जमातों में fikri ve zahiri manada alırız. जाती पसंद Ancak और कराबतदारी को yerel cemaatlerde, bazı ülkelerde hala अल्लाह ताला kişisel istek रहम फरमाए उन पर भी। ve akrabalık जो जाती तरजीहात üstün को tutulmaktadır ve görevler ona göre görevliler seçilmiştir. Allah Teala bu gibi insanlara akıl versin ve merhamet eylesin. Onlar kişisel tercihlerini insaftan daha üstün उनका फर्ज tutarlar. बनता है कि अपनी Kısacası गुलामियों को खुदा bu ताला के seçimler पेश oldu. करते हुए Şimdi görevliler, और मदद के तालिब seçilmiş olan görevlilerin görevidir ki kendi zaaflarını Allah-u Teala'ya sunarak ondan mağfiret खुदा भी dilesinler ve yardım istesinler ve insafın şartlarını yerine getirerek kendi görevlerini yapsınlar. अहबाब जमात Görev dahi bir hizmettir. Allah-u Teala'nın bir lütfudur. Ona değer vermeniz lazım. देने में Cemaat üyelerine muamelelerinde onların muamelelerini halletme konusunda, onların terbiyesi konusunda dikkat etmekte, cemaatin gayelerini elde edilmesi için programlar hazırlamak konusunda bütün bu konularda से काम करने का हक अदा करने insaf ile çalışın ve çaba sarf edin. के Çaba sarf etmenin hakkını vermeye çalışın. जब अपनी Çünkü तमाम tahkumu bil adl, सलाहियतों के साथ दीन की insaf ile hükümran olun. Onun şartları ancak bütün yetenekleriyle dine hizmet etmek görevi size verilirse onu yerine getirdiği ne zaman olacak? Burada her görevli vardır. Yerel yüzeyde ve nasyonal ülke çapında da. होना चाहिए उस पर हाजिर Herkesin bunu göz önünde bulundurması lazım. Cemaatin faydası her kişisel faydadan daha üstün olmalı. और एक एक पल Yoksa Yüce Allah der ki Allah-u Teala'nın gözü derindir. Bizim her amelimiz onun gözündedir. शुमार हो रहा है। बस खिदमत दीन का जो मौका मिला है Her उससे फजल saniyenin amelimizi bilir ve o sayılmaktadır. Onun için din hizmeti जाने वाले ओहदेदार को ni bir Allah-u Teala'nın bir lütfu kabul ederek yerine getirmeye çalışın. दुनियावी हाकमों से भी पूछे Sonra her görevli और हिसाब लेगा और bunu जो yapmalı. के नाम पर Allah-u Teala किए जाएं dünyalık hükümranlara dahi soracak ve muhasebe edecek.
और इंसाफ के साथ Ve her kim Allah-u Teala'nın iş için bir görevde bulunursa, eğer emanetin hakkını vermiyorsa ve insaf ile बस हर एक kendi görevini yapmazsa के इस्तिग़फ़ार करते dünyalı insanlardan daha fazla sorulacaklardır. आजिज़ी दिखाते हैं। Onun için her birisinin çaba sarf etmesi lazım. İstiğfar eyleyerek, Allah'tan yardım dileyerek, aciz olarak kendi sorumluluklarını yerine getirmeye çalışsın. Allah-u Teala bütün görevlilere, hizmet edenlere hizmet etmeyi nasip etsin. मामलात में इंसाफ Sonra biz görüyoruz ki evdeki durum yahut ticaret durumu yahut görevliler konusunda şartları yerine getirdikten sonra yine İslamiyet ne emir verir? Öyle bir emir görüyoruz ki toplum करने की ज़मानत। अल्लाह ताला hatta bütün dünyada मायदा की आयत 9 में फरमाता है insafı ve huzuru yerleştirmenin garantisidir. Allah-u Teala कूनू कवाम Maide suresinin 9. ayeti kerimesinde der ki वला यजरिमन्नकुम शनानु Ya eyyühellezine amenu ला तादिलु kunu kavvamine lillahi şuhada bil kiste ve la yecremennakum şen'anu kavmin ala Allah ta'delu ए वो लोगो edelu ve akrabu littakva vettakullah innallaha habirun bima ta'malun. में गवाह बन जाओ। Ey inananlar, किसी कौम की दुश्मनी Allah rızası için इस बात पर अमल gözetici olarak इंसाफ न करो insafı करो yardımı için şahit olun ve hiçbir kavmin düşmanlığı sizi adaletten uzaklaştırmasın. İnsaf edin ki bu takvaya yakındır ve Allah'tan korkun. Allah-u Teala दुनिया से şüphesiz फितना और फसाद खत्म करने की yaptıklarınızdan daima haberdar olur. खूबसूरत तालीम Bakınız, इस्लाम पर एतराज dünyadan करने वाले fesadı yok etmenin, ना अपनी दुनिया fitneyi yok etmenin ne güzel talimatıdır. और ना ही किसी İslamiyete itiraz edenler ऐसी खूबसूरत तालीम की मिसाल ne maddi ताला मोमिनों को फरमाता है yasalarında ne de dini talimatlarında öyle güzel talimatın örneğini ileri süremezler. कवाम का मतलब है कि जो Allah Teala müminlere der ki kunu kavvamine lillahi, गैर नक्स के Allah için kavvam olun ve kavvam demek बस हकीकी मोमिन जो काम kendi करता है işini en güzel şekilde yapan, eksiklik olmayan, müstakil bir şekilde yapan birisine kavvam denir. Onun için bir mümin ne iş yaparsa Allah-u Teala'nın rızası için yapar. देने की कोशिश करता है Ve और ना ही कभी daha sonra ना ही जाती ne onda bir zaafın gelmesine izin verir कि मोमिन का ve ne kendisi tembelleşir hiçbir zaman, ne de kendi çıkarlarına tabi olur. Allah-u Teala dedi ki müminin görevidir सिर्फ बीवी insafı desteklemek için şehadet versin. İnsafın seviyesi nedir? İnsafın seviyesi इंसाफ करना नहीं yalnız karı koca ve akrabalara insaf etmek değildir. Kendinizle birlikte ticaret edenlerle करना और इंसाफ करना नहीं adalet yapmak değil. Görevliler arasında मयार orada hayır düşünmek, onlarla iyi davranmak değil yalnız. क्योंकि हकीकी तकवा Aksine उसी वक्त हासिल होता है insafın yüksek seviyesini düşmana dahi insaf etmek olarak beyan etmiştir. Çünkü gerçek takva insana ancak bu durumdan nasip olabilir. İnsan düşman ile de insaf etsin. तभी इस्लाम की Hiç हकीकी o zaman bir Müslüman en yüksek seviyeye ulaşabilir. O zaman tebliğin yolları açılacak. में अल्लाह ताला ने फरमाया O zaman İslamiyet'in güzel talimatı yabancılara açılacak. अगर तुम्हारे Burada dahi sonunda Allah-u Teala dedi ki sizin her amelinizi Allah görmektedir. Eğer sizin bu seviyeniz yoksa इंसाफ पर o zaman siz takvadan yana değilsiniz. हुक्म फरमा दिया Kavvam diyerek में müstakil insaf फरमाते हैं üzerinde कि खुदा ताला durmak emrini vermiştir Allah-u Teala. सच्चाई पर Bu konuda Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam der ki Allah-u Teala शनानु adalet konusunda एदिलु हो अकरबुल तकवा bir यानी दुश्मन कौमों
La yecremennekum şen'anu kavmin ala Allah ta'delu buyurmuştur. Edelu huve akrabu lit takva buyurmuştur. Yani düşmanların düşmanlığı sizi insaftan alıkoymasın. İnsaftan yana olun ki takva bundadır. Şimdi siz biliyorsunuz hangi kavimler eziyet verirlerse, haksız olarak ve kan dökerlerse ve çocuklar ve kanları öldürürlerse, nasıl Mekke'deki kafirler yaptılarsa, sonra savaşlardan uzaklaşmazsa, bu gibi insanlarda muamele yapmak, insaf yapmak ne kadar zordur. Ancak Allah-u Teala bu gibi can düşmanlarının hakkını dahi korumuştur ve insafın yolları için vasiyet etmiştir. Ancak muhatap olana diyor ki siz taassuba girdik, nasıl bunu anlayacaksınız bu güzel talimatı? İncil'de yazılıdır. Kendi düşmanınızı sevin. Fakat dememiştir ki düşman ben doğrusunu söylüyorum ki düşmana iyilik yapmak kolaydır. Fakat düşmanın hakkını korumak ve duruşmalarda adaletten uzaklaşmamak bu çok zordur. Bu cesur insanların görevidir. Çoğu insan düşmanı severler ve tatlı söz söylerler. Ancak onların hakkını yerler. Bir kardeş diğer kardeşini sever ve sevginin altında onun hakkını yer. Mesela tarla sahibi ise onun ismini yazdırmaz kağıtlarda, devlet dairelerinde ve halbuki onu çok sevmekte olur. Kısacası burada Allah-u Teala yalnız sevgiden bahsetmedi. Sevgiden daha üstün seviyeyi bahsetti. Demedi ki sevin. Hayır. Sevginin seviyesi ne kadar olmalı ondan bahsetti. O da insaftır. Çünkü kendi can düşmanıyla ne adalet yaparsa ve doğruluktan uzaklaşmazsa gerçek seven de odur. İşte bu üstün seviyedir. Bunu elde etmeye çalışmalıyız. Adalet ve insafın şartlarını yerine getirdikten sonra değişik zamanlarda toplumun değişik konularda değişik kısımları hakkında ben sözler söyledim. Allah-u Teala bize verdiği emir şudur: ve bi ahdillahi avfu. Allah-u Teala'nın sözünü yerine getirin. İslamiyet'in güzel bir talimatı ve Allah-u Teala'nın önemli bir buyruğuna burada dikkatimizi çekilmiştir. Bütün buyruklara amel edin. İnsanın ahlaki ve dini güzelliği için gereklidir ve Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'de değişik yerlerde emirler vermiştir. Değişik zamanlarda detaylı olarak beyan etmiştir. O zaman bunu da dedi ki Allah-u Teala'nın rızası uğruna yahut Allah Teala'nın rızası uğruna bu olmalı. Bu işler. Burada dedi ki siz ne zaman kalbiniz temiz ise o zaman olabilir. Kalbiniz bu his ile dolu olmalıdır ki ben yapacağım her ameli düşünerek yapmalıyım. Her buyruğa mutlaka dikkat etmem lazım ki ben kendi Rabbime verdiğim sözünü yerine getireceğim diye. Ve en büyük verilen söz bir müminin, bir Ahmedi'nin sözüdür. O da biyet sözleşmesidir. Eğer bunun gerçeğini anlarsak o zaman kendiliğinden bütün buyruklara amel ve hayır yapmak konusunda dikkatimizi çekilecek. Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam biyet şartlarında bizden söz almıştır. Onda o kadar bizi toplamıştır topluca olarak ki eğer biz onu tekrar edersek arada bir, o zaman Ahmedi toplum bütün eksikliklerden arınabilir. Özet olarak ben şunu beyan edeyim ki biyet şartlarında biz ne söz veriyoruz? İlk şu ki
hayatın son saniyesine kadar şirk yapmamalıyım. के खुतबात में Ve şirkin değişik kısımları vardır. Onları detaylı olarak ben beyan etmiş bulunuyorum. फिस्को फजूर Ramazan ayında ilk hutbelerde de ben beyan ettim. इनमें भी Sonra şu ki yalan, zina, kötü ve harama bakmak, fisik, fesat ve isyan yollarından uzaklaşmak. Bunda da fahişeleri beyan ederken bunu da beyan ettim, bunları beyan ettim. Ve hiçbir zaman bunların üstün gelmesine izin vermeyeceğiz. Sonra namazları kılmak, Resulullah'a salavat getirmek, istiğfar eylemek bu olmalı. Kendimiz üzerinde Allah-u Teala'nın verdiği lütufları hatırlamak ve ona şükür etmek ve hamd etmek. Buraya gelmiş olan birçok insan Pakistan'dan durumdan dolayı buraya geldiler. Allah-u Teala onlara büyük lütufta bulundu. Hürriyet verdi. अल्लाह ताला की हमद होनी चाहिए। Ve mal bakımından dahi onları daha üstün duruma getirdi. फरमाया Onun için bir iftihar edeceğine, kibirlenmeyeceğine, böbürlenmeyeceğine Allah-u Teala'ya hamd etmeliyiz ve ona şükür etmeliyiz. Sonra dedi ki hiçbir insana eziyet vermeyeceğim. Hiçbir şekilde. Sonra उसका शुक्रगुजार होना, Allah-u Teala ile vefalı kalmak ve hiçbir zaman şikayet etmemek. तब भी शिकवा नहीं करना, Allah-u Teala mükafatlar verirse ona şükür etmek. अपने आप को आजाद Ve eğer bazı हर किस्म की हवा sınavlar söz konusu olursa o zaman yine şikayet etmeyeceğim. Dünyadaki genelliklerden serbest kalarak her çeşit heva ve hevesten koruyarak Allah ve onun Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'in buyruklarına göre amel edeceğim. आजिज़ी और इंकिसारी को इख्तियार करें। Kibir ve इस्लाम की इज्जत को savaşı अपनी जान ve büyüklüğü bırakarak और acizi ve kibarlığı kabul edeceğim. İslamiyet'in हमदर्दी और इंसानियत को onurunu kendimden, anne babamdan, evladımdan daha üstün tutacağım. İnsanlara fayda vermek için bütün yeteneklerimle çaba sarf edeceğim. Halka hizmet etmek için. Halk hizmetinin hissi olmalı bizim aramızda, içimizde. Sonra dedi ki का गैर मामूली नमूना कायम करना, Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam ile sevgi इसके मुकाबले ve kendisine itaat बस ये en güzel bir şekilde onun örneğini ileri süreceğim. Ve hiçbir şey अपने जायज ona mukabil önem vermeyeceğim. İşte bu sözdür. Biz Ahmediye cemaatine girdiğimiz zaman bu söz verdik. नेकियां करने की Kendimizi muhasebe etmeliyiz. Biz ne zamana kadar bunu yerine getirdik? ये भी जायजा लेना चाहिए था और Ramazan'da birçok भी आखिरी दिन hayır yapmak insana nasip olur. लेना चाहिए। इस नेकियों की तरफ जो तवज्जो होगी है, Şunu dahi muhasebe etmeliyiz. Bugün dahi son gündür. हम Hatta bütün gün bunu muhasebe etmeliyiz. Hayıra dikkatimiz çekilmiştir. Onu devam ettirmeliyiz. अहद वफा Ne zamana kadar, nereye kadar biz bunlara amel ediyoruz? Nereye kadar biz Allahu Teala ile तुम्हें vefa sözleşmesini tamamlıyoruz? Allahu Teala der ki, इसका तुम सोच भी नहीं सकते। eğer söz verirseniz इस शहद पर ऐद करो और उस पर अमल size büyük mükafat, ecir verilecek. Öyle ecir verilecek ki siz düşünemezsiniz. से किए गए ऐदों को पूरा करोगे, Bu sözleşmeyi tamamlayın ve amel edin. Sonra Allahu Teala der ki, siz Allahu Teala'ya verdiğiniz sözleri tamamlarsanız Allahu Teala kalplerinizi dahi उन मुत्तकियों में शामिल करेगा, temiz ederek, में शामिल करेगा her çeşit kirlilikten temizleyerek जिनसे खुदा ताला muttakilerin kapsamına sizi alacak. ये ना समझो कि अगर अहद पूरी ना Ki किए Allahu Teala'ya yakın olan insanlar olacak. Allahu Teala onları sever. Siz de onların arasına girersiniz. Zannetmeyiniz ki eğer sözünü yerine tamamlamazsanız o zaman अहद शामिल mükafat alamazsınız. Allahu Teala der ki अहद किए गए हैं, sizin verdiğiniz sözler hakkında sorulacaksınız. Orada her çeşit sözleşme bunun kapsamındadır. Allahu Teala'ya verilen sözler करते हो tamamlamazsak o zaman yine sorulacağız. पूरा नहीं करोगे Ve insanlara verdiğimiz sözler vardır. Kur'an-ı Kerim'in buyruklarına göre. Onları eğer yine tamamlamazsak Allah-u Teala der ki yine sorulacaksınız.
इनको संभालने Mesela geçen hutbemde एक अहद करा yetimlerin konusunda ben bir şey söyledim. Onları yetiştirmek konusunda. Allah-u Teala onları yetiştirmek sorumluluğunu dahi bir sözleşme olarak kabul etmiştir. Eğer siz onu bu sorumluluğu yerine getirmiyorsanız sözleşmeyi bozuyorsunuz. Bu konuda Allah-u Teala mutlaka soracak. अपनी हुकूमत कारोबार Aynı şekilde görevliler vardır. Üst görevlileri, hükümranlar. Eğer onlar kendi hükümranlıklarının işlerini doğru olarak yapmıyorlarsa onlar dahi cevap verecekler. मुसलमानों मालिक Eğer insanların hakkını vermiyorlarsa mutlaka sorulacaklar. कि ना वो अपने हक Maalesef अपने Müslüman ülkelerde फराइज अदल और ne kadar lider varsa onların durumu böyledir. Ne kendi आवाम के हुकूक अदा कर रहे हैं görevlerini adaletle yapıyorlar और बेखौफ बैठे हैं ne de शायद पूछे नहीं जाएंगे अल्लाह ताला फरमाता है कि जरूर पूछे जाओगे insanların hakkını veriyorlar. Ve korkusuz dururlar ki belki sorulmayacağız. Allah-u Teala diyor ki mutlaka sorulacaksınız. काम लें वो भी अगर Sorguya tabi tutulacaksınız. इतना वक्त Görevliler hakkında daha önce de beyan ettim. Adil olsunlar. Onlar dahi hakkını vermiyorlarsa अफराद जमात के ne kadar zaman verme gerekiyorsa cemaat için o kadar zaman vermiyorlarsa अल्लाह ताला के सामने जो düşünerek karar vermiyorlarsa cemaat üyeleri ile olan muamelelerde adaletten yana değil iseler Allah-u Teala'nın önünde cevap vermeleri gerekecek. उसका भी जिक्र में कराए हैं Ve genel bir Ahmedi'nin sözünü पूरा करने की कोशिश yerine getirmek gereklidir. Ondan dahi daha önce ben beyan etmiş bulunuyorum. Biat şartlarının sözleşmesini eğer yerine getirmeye çalışmıyorsa eğer Ahmedi Allah'ın önünde cevap verecek. एक अहद है जिसकी तरफ मैं तवज्जो दिलाना चाहता हूँ जो हर मुल्क का Sonra bir daha गवाह बनाकर या कुरान bir को गवाह söz बनाकर vardır. Ben ona dikkatinizi çekmek istiyorum. सिर्फ Her ülkenin vatandaşı Allah-u Teala'yı şahit tutarak yahut Kur'an'ı şahit tutarak तब भी ülkeye veriyor. जिसे पूरा करना जरूरी है Yahut yalnız bazen ülkenin जिस पर kralı adına söz veriyor. मुसलमान पर फर्ज है Bu da bir sözdür ki onu yerine getirmesi gereklidir. ना पूरा करना ईमान का Onu tamamlamak bir Müslümana farzdır. फरमाया कि वतन से मोहब्बत Ve onu yerine getirmemek imanın zaafıdır. इसकी बारीकियों Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki vatan sevgisi imanın bir parçasıdır. पर Bunun inceliklerine dahi Ahmediler üzerinde düşünmelidirler. Ben biliyorum bazı yerlerde जाहिर कर bazı insanlar ticaret yapan Ahmediler orada bazı insanlara az maaş veriyorlar, çalıştırıyorlar bazı kimseleri ve az maaş veriyorlar ve derler ki diğer faydaları hükümetten al. Derler ki sizin faydanız için biz çalışıyoruz. Fakat kendileri dahi yalan söylüyorlar ve ona da yalan söyletiyorlar. Kendileri dahi doğru söz söylemiyorlar ve ona da sözünü yerine getirmesine izin vermiyorlar. Fiilen kendileri istifade ediyorlar. जो कमाई करते Bu gibi insanlar उस पर öyle kurtardıkları parayı जो हुकूमत का नुकसान है हुकूमत से किए गए ऐद kazançlarını üzerinde को कम तनख्वाह देकर taks या कुछ हद तक इस तनख्वाह hükümetin parasını da vermiyorlar ve bu şekilde कौंसिल से उनके görevlilere az maaş vererek onlardan tam iş alarak yahut ये सर रसूल verdikleri maaştan daha fazla iş yaptırarak ve maaşı hükümetten aldırarak devlet hazinesine zarar veriyorlar. Bütün bunlar tamamen zulümdür ये अहद बैत को भी तोड़ना ve sözü bozmaktır. हमें यही है Buradaki सच्चाई से काम vatandaşlığını elde etmek için insan bir söz verir. Bu sözü dahi bozmaktır demek ki. Çünkü o ben daima doğru olacağım diyor. Demek ki hükümetin sözünü dahi bozuyorsunuz ve Allah-u Teala'nın sözünü dahi bozuyorsunuz ve günahkar oluyorsunuz. वजह से Bu gibi insanlar. Onun için bir Ahmedi her konuda muhasebe etmeli kendisini. मिलकर दो घरों Sözünü tamamlamamak neticesinde başka bir kötülükten de bahsediyor etmek istiyorum.
evden çıkarak her iki ailenin huzurunu bozmaya sebep olur. O da और अपने अहद को तोड़ boşanma. Daha önce de ben bahsettim. Boşanma konusunda Allah-u Teala'nın buyruklarına amel etmemektir. Ve kendi verdiğiniz sözü bozmaktır. Bu gibi akrabalıklarda kavle sedid ve adalet insaftan bahsettik. इख्तिलाफ होने Eğer bu yerine getirilirse o zaman birçok mesele hal olur. Yahut hiç doğmaz bu meseleler. Ama bu meselelerin doğması konusunda karı koca arasında ihtilaf söz konusu olur. अल्लाह ताला Allah-u Teala'nın verdiği bize nasihat, वइन özellikle biz onu göz önünde bulundurmalıyız. Özellikle koca onu göz önünde bulundurmalı. Allah-u Teala der ki ve in aradtum istibdala zawjin makana zawjin minhu shay'a atakhudhu ve ataytum ihdahunna kintaran fela ta'khudhu minhu shay'a qad afza ba'dukum ata'khuzunahu buhtanan ve isman mubina तुम एक बीवी को दूसरी ve kayfa ta'khuzunahu ve kad afza ba'dukum ila ba'din ve akhazna minkum misakan galiza. तो इसमें से कुछ वापस Eğer bir karıyı ikinci karıyla değiştirmeye karar verirseniz ve onlardan birisine çok mal vermiş olursanız hiçbir şey geri almayın ondan. तुम एक दूसरे Bir buhtan olarak ve açık günah olarak mı siz onu geri olacaksınız ve nasıl alırsınız? हमारे यहाँ Halbuki siz birbirinizle birleşmişsiniz ve onlar sizden büyük söz almışlardır, vefa sözünü. झगड़े Biz de खुदा में लंबा अरसा चलते boşanma konularında वो ना हो bu buyruğa amel etmeye çalışılırsa अमलन kazada uzun meseleler uzun zaman devam ederler. Onlar olmazlar. Bazı kimseler boşayarak fiilen yine suç işlerler. Bu günahtır. Buhtan ederler. बहुत सारी शराइत Eğer doğru olursa yine de Allah-u Teala ya muameleyi bırakmamız हम lazım. बात Ve onun için dahi birçok şart vardır. होते हैं Şahitlerin şartlığı. Sonra ikinci önemli şu ki evlilik bir sözleşmedir. Karı koca arasında bir sözleşme vardır. Karı koca arasında है कि ये अहलैदगी में जो अहद पैमान है sözler olur. बेशक उसके कोई ज़ाहिरी गवाह नहीं है लेकिन इस अहद को पूरा करना Allah-u Teala der ki bu sözleşmelerin şahitleri olmaz zahirde. इस अहद Fakat onu dahi yerine getirmek gereklidir. खत्म भी कर रहे हो Allah-u Teala her yerde vardır. Eğer bir sebepten dolayı जो तुम्हारे अहलैदगी में o बातें हो चुकी हैं akrabalığı bozuyorsanız तोहफे तहाइफ yine de उनका मुतालबा नहीं करना और सिवाय इसके कि काजी verdiğiniz sözleri koruyun. Verdiğiniz hediyeleri geri almayın. मर्द को हर सूरत में Ve मुकर्ररा हक bir kazi açık ये बहाने हैं कि जी kız tarafından yanlışlıkla görürse ve karar verirse koca इससे mihir hakkını mutlaka vermeli. Bu bahanedir. इस वक्त मैं सिर्फ Kadın istiyorsa o zaman hak vermemeliyim. Bu gibi bahaneler olmamalı. Bunun alakası yoktur. Birçok detayları dahi vardır. Ben şimdi dikkatinizi şu yöne çekmek istiyorum. Karı kocanın daima onu hatırda tutmaları lazım ki evlilik bir sözdür ve onu daima yerine getirmelisiniz. Ve eğer bu anlaşmayı bozmak istiyorsanız mecburen o zaman yine bazı şeyleri göz önünde bulundurmalısınız ve birbirinizin sırrını tutmalısınız. Burada eğer kadının eşitlik hakkı varsa अदल से काम लेते हुए Allah-u Teala vermişse kadının dahi görevidir अगर कोई ऐसी ki kavle sedid ile मर्दों पर भी adaleti tutarak bunu tamamlamak için evin sorumluluğunu yerine getirsin. Eğer bu durum olursa kocaya boşu boşuna zulüm etmesin, buhtan etmesin. Allah Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam der ki खा खुदा के bu साथ हैं bir müminin üst seviyesi ne kadar olmalı dedi ki खलील रसन नहीं होते kendi muamelelerinde ister Allah ile olsun ister halk ile olsun में अपनी ईमान kayıtsız olan bir mümin का ख्याल रख लेते हैं और हमेशा ve अपनी ईमान Allah-u Teala'nın önünde itiraza girmeyeyim diye bu korkuyla emanetlerini koruyorlarsa
ve daima emanetlerini muhasebe ederlerse ve takvanın incelikleriyle iç durumunu dahi görmeye devam ederlerse ki onların emanetlerde bir bozukluk olmasın diye bakarlar ve Allah-u Teala'nın emanetleri vardır. Mesela bütün kuvvetler, bütün uzuvlar, can ve mal ve onur vesaire bunları dahi takva ile ihtiyatlı bir şekilde kendi yerinde kullanıyorlarsa ve iman ettikleri zaman Allah-u Teala verdikleri sözü mümkün olduğu kadar onu yerine getirmek için çaba sarf ederler. Aynı şekilde halkın emanetleri kendi yerinde varsa yahut emanet hükmünde olan işlerde mümkün olduğu kadar takva ile iş yaparlarsa, eğer bir kavga olursa takva ile karar verirler. Velev ki zarara girsinler, bütün mallarında takvanın ince yolları üzerinde durmak lazım. İnsanın bütün güzellikleri takvanın ince yolları üzerinde çalışmaktır. Takvanın ince yolları manevi güzelliğin güzel şeklidir. Ve Allah-u Teala'nın emanetleri ve imanın sözlerini haklı olarak riayet etmek ve insanın Allah-u Teala verdiği ne kadar kuvvet varsa gözler ve kulaklar ve eller ve ayaklar ve diğer uzuvları ve kalp ve diğer kuvvetler ve ahlak vasıfları bunları mümkün olduğu kadar tam yerinde kullanmak ve haram yollardan onları uzak tutmak ve onların gizli saldırılardan dahi uyanık kalmak ve onların hakkını vermek bu yoldur ki Allah-u Teala'nın manevi bütün güzelliği buna bağlıdır. Ve Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'de takvayı libas olarak isimlendirmiştir. Çünkü libas-ı takva Kur'an-ı Kerim'in kelimesidir. Bu şuna işarettir ki manevi güzellik ve manevi güzellik takva ile söz konusu olur. Ve takva budur ki insan Allah-u Teala'nın bütün emanetlerini ve mahlukatın bütün emanetlerini ve sözlerini tam olarak yerine getirsin. Onların ince yollarına dahi mümkün olduğu kadar amel etsin onlara göre. Budur takva işte. Dua ediyorum takva ile Allah-u Teala ile de muamele edelim ve bütün sözlerini de yerine getirelim ve bu Ramazan'da Allah-u Teala'nın rızası uğruna çaba sarf ettik. Müstakil bir şekilde buna da bağlı kalan olalım. Bugünkü Cuma hutbesini kabul ederek ve Ramazan'da hayır yaparak ki yeter artık diye bırakmayalım. Allah-u Teala'nın buyurduğu gibi mümin odur ki müstakil bir şekilde hayıra bağlı kalır ve sözünü yerine getirir der Allah-u Teala. Dua ederim Allah-u Teala bu Ramazan bizi birçok bereketler vermeye sebep olsun. Bıraksın bereketleri bizde. Ve Kur'an-ı Kerim'de Allah-u Teala'nın verdiği buyruklar vardır. Eskisinden daha fazla biz onları bilelim. Birçok buyrukların örneklerini ileri sürdüm ki aramızdan her birimiz onu aramalıyız. O zaman biz gerçek manada Ramazan'dan istifade eden insanlar arasına girebiliriz. Dua ediyorum ki aramızdan çoğu öyle olsunlar ki bu istifade etmiş olsunlar ve daha Elhamdülillah Elhamdülillah nahmaduhu ve nesta'inuhu ve nestağfiruhu ve nu'minu bihi ve netevekkalu aleyh ve na'uzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله
عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر